Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hatete loron 2 fulan Fevereiru selebra loron aniversáriu transformasaun FALINTIL-F-FDTL ba dala 21. Iha loron ne'e hanoin hikas momentu istóriku husi estabelesimentu iha munisípiu Aileu. Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu bainhira realiza serimónia transferénsia FALINTIL ba F-FDTL iha Kuartél Jerál Fatuhada, kuarta ne'e. Nu'udar Prezidente Repúblika no Komandante Supremu Forsas Armadas, ho onra no orgullu boot mak nia prezide serimónia komemorasaun loron FALINTIL-F-FDTL, ne'ebé sei inklui mós serimónia tomada de pose ba knaar aas liu iha ierarkia militár. Xefe Estadu dehan transformasaun no mudansa halo ho ritmu ne'ebé aas tebes, no prosesu renovasaun ba kargu akontese, tanba Forsas Armadas liu hela prosesu dezenvolvimentu no modernizasaun. Nune'e mós Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur dehan, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste halo ona tinan 21 ninia ezisténsia. Parabéns ba Forsas Armadas Timor-Leste ne'ebé nakfilak ba Forsa Defeza Timor-Leste. Nia mós agradese ba kompañeiru Lú-Olo nu'udar prezidente, no respeita ba ninia kompañeiru matan-ruak hanesan Primeiru-Ministru, tanba ho na'in-rua nia vontade no fuan boot mak aseita nia rekerimentu ba ezonerasaun nia knaar nu'udar Xefe Estadu Maiór Jerál Forsas Armadas durante tinan 10 resin. Emerenciana Pinto, STL News.